Azul fell-awen, ansuf yes-wen deg ttiɛad n Ih neɣ Ala. Ih Ala d tadwilt tamaynut ara ad d-yettawin iseqsiyen, kraḍ iseqsiyen, sin iseqsiyen yakan zemren ad awen-awin i warraz, yal amḍiq, yal amkan seg yimukan n Leqbayel ya cebḥen, ad neɛreḍ yid-sen ma yella ad ssiwḍen ad awin tiririt. Ad neɛreḍ ad nruḥ ɣer twacult-ayi, ahat zemren ad d-afen tiririt, ayɣer ala? Azul fell-awen. Azul. Nezmer ad neqqim yid-wen, ma ulac aɣbel? Bien sûr. Tzemreḍ teqqimeḍ. Alors. Ɣur-neɣ tlata neɣ kraḍ iseqsiyen, ad wen-d-nesseqsi deg-sen, kunwi ilaq ad ɣ-tefkem tiririt, la réponse. Aseqsi amezwaru d tafyirt, c'est une phrase, ilaq ad s-tɛiwdeḍ aṭas n tikkal, plusieurs fois. Tis snat ad tili d timseɛreqt, c'est une énigme. Tis tlata ad tili d tizlit, des paroles, kunwi ad tinim aniwa le chanteur-nni i d-yecnan tizlit-nni. Ouais. Tfehmem tura neɣ? Nefhem, ouais. Normalement tfehmem. Ad nfuṛes tagnit akka mi tellam akka d tawacult, tzemrem ad temɛawanem ugar-awen. Ulac aɣbel, nezmer ad nebdu? Ulac. Bien sûr, ulac. Mi deg waniwa nebdu, deg lmadam neɣ deg kečč neɣ deg baya? Aniwa yebɣan ad d-irépond? Nebdu monsieur. Ulac aɣbel, ad nebdu deg-s. Kečč cwiya, le chanteur-ayi. Maɛlic, ulac aɣbel. Ad nebdu aseqsi amezwaru, nniɣ-ak-id yakan, c'est une phrase à répéter. Qermec, germec, fermec. Kawkaw sxun, ḥerrek la mâchoire à bonheur. Qermec, germec, lkawkaw deg teɣmast. Ɛawed la phrase. Qermec, germec. Ha? Fermec. Fermec. Ḥerrek kawkaw. Ḥerrek kawkaw. Ha, kemmel a madame. Sxun, kawkaw sxun. Ḥerrek kawkaw sxun. Mazal. Ulac aɣbel, ad s-nɛiwed. Ad s-nɛiwed tikkelt, ad ẓreɣ. Kečč d azgen, kečč d azgen, ad tt-nkemmel ugar-awen. Kemmel troisième. Nruḥ. Qermec, germec, fermec, kawkaw sxun, ḥerrek la mâchoire à bonheur. Qermec, germec, fermec. Fermec. Kemmel a madame. Kawkaw, ḥerrek, kawkaw sxun, ḥerrek. La mâchoire. La mâchoire, bonheur. À bonheur. Nezmer ad wen-tini tidet. Tanemmirt-nwen. Aseqsi amezwaru nezmer ad nini ad t-nesɛeddi. Ɣas akken azgen, azgen. Azgen d nettat, azgen d kečč. Aseqsi wis sin, tagi d timseɛreqt. C'est une énigme, ma ɣ-d-tafeḍ d acu-t. Aseqsi-agi yeqqar, tella, nezmer ad nuɣal ɣer tayi, madam d tin i yeɣɣaren deg uɣerbaz, tella deg dqiqa, tella deg 2 dqayeq, tella deg lqern, ulac-itt deg useggas, d acu-t? Lḥerf. Tella. D acu la lettre-nni? Kaf. D acu kaf? Akka, amek i tewweḍ kaf? D lqaf. Ayɣer, Selma? Nekk ur nefhim ara. Efk-aɣ-d amek i tessawḍeḍ ad tefkeḍ tiririt. Parce que déjà sliɣ-as, sliɣ-as déjà, donc sliɣ-as. Déjà yakan tesliḍ-as yakan. Mi amek tesliḍ, kemmi tesliḍ-as yakan, tefkiḍ la réponse. Est-ce que mi tesliḍ akka i tiririt, tɛelmeḍ ayɣer i sxedmen annect-ayi, neɣ kan akka? Ur teɛlimeḍ ara. Nekkni nezmer ad nefk tiririt, tella deg dqiqa, ma neṭṭfeḍ awal dqiqa, tella la lettre qa, asekkil qa. 2 dqayeq daɣen, le terme-nni 2 dqayeq, dqayeq snat, yella daɣen le terme qa. Tella deg lqern, lqern awal-nni yakan, yella qa. Aseggas ulac la lettre-nni qa. D aya, c'est pour ça qqaren timseɛreqt-agi d asekkil, neɣ la lettre n qa. Tfehmem tura ayɣer? Tessawḍem ad tafem tiririt i useqsi amezwaru, i useqsi wis sin, annect-a d acu d anamek-is, acu d lmeɛna-s annect-aya? Tɛelmem annect-aya d acu d lmeɛna-s, ur teɛlimem ara? Ur teɛlim ara. Annect-agi d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s trebḥem yid-neɣ deg tedwilt Ih neɣ Ala. D acu kan, uqbel ad nṣiweḍ ɣer warraz, ay d-fkeɣ kra n yimeslayen seg tezlit-agi, ini-yi-d aniwa i d-yecnan tizlit-nni. Mel-iyi-d aniwa d ccna tḥemmleḍ, nekki ad m-t-id-cnuɣ. Aniwa i d-yecnan tizlit-agi? Ccna Fahem. Fahem. Fahem? Ayɣer i truḥeḍ ɣer Fahem, ur truḥeḍ ara ɣer Ayt Mengellat, ɣer wiyaḍ? D winna d chanteur n la wilaya-nneɣ. Nekni newwi-yak, niɣ win i d-yecnan tizlit-agi, yecna-yaɣ-d s teqbaylit. Ɣef waya nekkni ur nettruḥ ara nika tamnaḍt, axaṭer dagi isdukkel-iten yiwen wawal, d awal n tmaziɣt. Ad nuɣal ɣer lmadam, ahat izmer lḥal mačči tefhem, surfeɣ, mačči seg sayi, seg temnaḍt-nwen, d acu kan, netta d aqbayli imi d-yecna s tutlayt taqbaylit. I kemmi a madam, ay aḍra tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ aniwa d-yecnan tizlit-agi, ma yella tesliḍ neɣ tesɛiḍ tikti fell-as, neɣ? Bon, la chanson-nni lɛali-tt, déjà le titre-is, il est attirant. Il est attirant, ur tezmireḍ ara ad tettuḍ. Bon, selleɣ-as deg la radio, selleɣ, mais le chanteur, Hidayat, la dernière fois nesla le titre-ayi, mačči, c'est Meqran Ifula? Non? Meqran Ifula, akka? Je me rappelle Meqran, mais je crois que c'est Meqran Ifula. I kečči, i madame nnayeḍ? Netta. Suɛad, mačči Meqran Ifula? Netta, netta. Mcawren gar-awen, ahat tzemrem ad tafem. Netta. Netta i yettɣenni la chanson-nni, netta, netta. Elle est belle. Nekkni ur nessexrab ara fell-awen, tidet, madame, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Am dini d Meqran Ifula, d yiwen i yecnan aṭas ɣef tutlayt d yidles n tmaziɣt, win yesɛan taɣect igerrzen. Ad wen-d-fkeɣ awal d amecṭuḥ yal yiwen deg-wen, ulac aɣbel. Ad nebdu kemmi. Bah, comme dernière, je vous remercie pour cette émission. D'accord. Saḥit, tma, pour la participation de la famille, et merci. Tanemmirt-ik. I kemmi? Ben, merḥba s-yiwen, s-yis-wen. On est très content mi d-tusam ɣur-neɣ. Tawwurt-nneɣ teldi dima i l'émission-nwen. U j'ai un souhait, c'est tout. J'ai un seul souhait, que, inchallah, yelli ad tawi lbak-is, u merḥba s-yiwen. Voilà. Inchallah, nessaram ad nuɣal tikkelt nniḍen ad nxemmem yid-s tagnit, ulac aɣbel. Inchallah. I ɣur-k awal, Mass? Ben, moi, je suis content que vous soyez là. J'espère qu'on a été à la hauteur de l'occasion. Ayweq, ayweq, ayweq tebɣam ad tasem, arwaḥu. Tanemmirt. Vous êtes les bienvenus. Tanemmirt-ik. Teɛjeb-aneɣ, amek as-qqaren, l'émission i txedmem. U ṣaḥitu. Tanemmirt-im. I kečč a Mass? Kif kif, la même chose, kif kif, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tusam, c'est la première fois i nturni l'émission dagi deg uxxam-nneɣ. Iɛjeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. La prochaine, inchallah. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen kunwi daɣen i ɣ-d-yeldin tawwurt-nwen. Tanemmirt-nwen kunwi d-yellan deg ttiɛad n Ina Ala. Akken i twalam, dagi nessaweḍ ad nruḥ ɣer yiwen n umḍiq yecbeḥ, ɣer twacult-ayi i d-yellan deg Suq Letnin. Kunwi daɣen, ahat izmer lḥal ad nerzu ɣur-wen. Ayɣer ala? Ur teẓrim ara, nekni daɣen ur neẓri ara. Tebɣim ad teẓrem? Nekni nebɣa daɣen ad nẓer. Nebɣi daɣen ad nẓer. Uqbel ad nẓer, nettu arraz, ad nuɣal ɣur-s i twacult-agi ur nettu ara. Ad nesɛeddi arraz i twacult-agi. Nekfu ass-a, nekfa-tt d tid yemxalafen neɣ yemgaraden ɣef tiyaḍ. Ayɣer? Skud nebɣa ad tt-nekfu mačči s umeslay, nebɣa ad tt-nekfu akka s twacult-agi i ɣ-d-yeldin tawwurt, i ɣ-d-yefkan ccbaḥ-agi, ama n umeslay, ama n umḍaq. I kunwi daɣen, ilit deg ttiɛad deg temlilit nnayeḍ, ar tufat.